o'clock rock, we're gonna rock around the clock tonight. Well, you got a girl named Sue. To know Well, there's a country boy named Johnny B. Good. who not any place to dwell, but it's down at the end. Todo comenzó con una melodía sencilla, pero bastó un acorde para encender una revolución. Cuando los jukebox sonaban en las cafeterías, los peinados de gomina brillaban bajo las luces de neón, y el twist apenas empezaba a mover las pistas de baile. Hoy vamos a viajar al momento exacto donde el rock cobró vida, y te aseguro, estas canciones te devolverán a tu niñez, cuando todo era más sencillo. Número 10, Rock Around the Clock, de Bill Haley and his Comets. Cuando el reloj marcó las 12, la historia de la música cambió para siempre. Rock Around the Clock no fue solo una canción. Fue el himno de una generación que quería bailar, gritar y vivir sin pedir permiso. Lanzada en 1954, fue la primera canción de rock and roll en llegar al número 1 en las listas de Estados Unidos. El tema se inmortalizó cuando sonó en la película Blackboard Jungle, provocando que los jóvenes rompieran a bailar en los cines. En algunas funciones, los pasillos se llenaban de chicos moviéndose al ritmo del rock. Las butacas volaban por los aires y la prensa de la época lo describió como un espectáculo de rebeldía incontrolable. Los adultos se escandalizaban, pero para la juventud era el despertar de una nueva era. Bill Haley, con su peinado impecable y su eterna sonrisa, temía en secreto ser muy viejo para conectar con los jóvenes. Tenía 30 años, y en un mundo que comenzaba a idolatrar la juventud, eso parecía un obstáculo. Pero aquella canción, con su ritmo arrollador, lo convirtió en un ícono inesperado, demostrando que la pasión no entiende de edades. Aquellos años, donde las faldas de vuelo giraban al ritmo de los vinilos, encontraron en Bill Haley su primer gran grito de rebeldía. Número 9. That'll Be the Day de Buddy Holly and the Crickets. Cuando Buddy Holly cantaba That'll Be the Day, no imaginaba que sería una profecía. La grabación de 1957 fue el primer gran éxito de The Crickets, y marcó el inicio de una leyenda que, aunque breve, dejó una huella imborrable. La canción, inspirada en una frase de John Wayne, definió el sonido limpio, sincero y pegadizo que luego influenciaría a The Beatles. Fue uno de esos momentos donde la música logró capturar la inocencia y la esperanza de la juventud. Curiosamente, The Beatles tomaron su nombre en homenaje a The Crickets. Paul McCartney y John Lennon, aún adolescentes, grabaron That'll Be the Day en su primera maqueta casera, soñando con seguir los pasos de su ídolo. Y ahora te pregunto a ti, ¿recuerdas tu primer amor, aquel que te hacía grabar cassettes, escribir cartas, o simplemente soñar despierto mientras la radio sonaba de fondo? Número 8. Bebopalula de Gene Vincent. Con una voz rasposa y un ritmo que desafiaba las normas, Gene Vincent dio vida a Bebopalula en 1956. Esta canción no solo fue un éxito inmediato, fue el nacimiento del rockabilly como género. Aquella mezcla de rebeldía, sensualidad y picardía que parecía hecha a medida para una juventud que buscaba romper moldes. Pero detrás de su letra juguetona se esconde una historia de lucha. Vincent la grabó poco después de sufrir un accidente en motocicleta que lo dejó con una pierna dañada de por vida. A pesar de ello, subía al escenario con su chaqueta de cuero, su peinado impecable y una cojera que, lejos de hacerlo ver débil, le daba aún más actitud. Cada paso que daba sobre el escenario, aunque doliera, era un desafío al sistema. Caminaba cojeando, sí, pero cada movimiento era pura fuerza, y el público lo adoraba. Para muchos jóvenes, ver a Gene Vincent era ver reflejada esa lucha diaria por ser uno mismo, sin importar las cicatrices. Bebopalula fue más que un éxito musical, fue un grito de libertad, un no me importa lo que digan.
que cruzó océanos y marcó a futuras leyendas como Elvis Presley y The Beatles. Y si crees que esta canción fue revolucionaria, lo que escucharás en el puesto número 1 te devolverá directamente a esos bailes de juventud. Número 7. Great Balls of Fire de Jerry Lee Lewis. Jerry Lee Lewis no necesitaba más que un piano y su energía desbordante para incendiar cualquier escenario. En 1957, Great Balls of Fire no fue solo una canción, fue una explosión de ritmo, gritos y teclas destrozadas que sacudió al mundo entero. Lewis no tocaba el piano, lo atacaba, golpeaba las teclas con manos, pies, incluso con la silla, y cuando el público creía que ya lo había visto todo, Jerry subía al piano y bailaba sobre él, como si fuera el dueño absoluto del escenario. Pero hay una anécdota que explica mejor que 1000 palabras el espíritu indomable de Jerry Lee Lewis. En un concierto compartido con Chuck Berry, Jerry estaba furioso porque lo habían puesto a tocar antes que Berry, como si fuera un telonero. Así que, al terminar su actuación, miró hacia el backstage, sacó un frasco de gasolina y prendió fuego su propio piano. Mientras las llamas se alzaban, gritó: "A ver cómo superas eso, Chuck". Esa noche la expresión incendiar el escenario fue literal. La prensa no tardó en bautizarlo como The Killer, el asesino del piano. Y si te preguntabas cómo fue grabar una canción tan salvaje, te sorprenderá saber que Jerry Lee Lewis grabó Great Balls of Fire en una sola toma. No había manera de repetir esa locura 2 veces. Lo sabían él, el productor, y hasta las paredes del estudio. Jerry Lee Lewis no solo redefinió lo que era un show en vivo, hizo que cada presentación fuera una batalla campal entre el músico y su instrumento, y el público adoraba ver esa pelea. Número 6. Good Golly Miss Molly de Little Richard. Cuando Little Richard entonaba Good Golly Miss Molly, era imposible quedarse quieto. Publicada en 1958, la canción es un torbellino de piano acelerado, gritos inconfundibles y un ritmo contagioso. Little Richard no solo cantaba, explotaba en cada nota. Con su peinado imponente, sus trajes brillantes y su sonrisa desafiante, se convirtió en uno de los iconos más extravagantes y carismáticos del rock and roll. Pero detrás de esa imagen provocadora, había un niño que había aprendido a cantar en la iglesia, en el pequeño pueblo de Macon, Georgia. Su voz retumbaba en los coros gospel, y su talento era indiscutible. Sin embargo, su familia no entendía cómo ese mismo niño que cantaba alabanzas al Señor, terminaba gritando canciones endiabladas, moviéndose como si cada músculo de su cuerpo tuviera vida propia. Good Golly Miss Molly no era solo una melodía, era un desafío a las normas, una invitación a vivir con desparpajo, sin pedir permiso, y aunque su familia nunca terminó de aceptar su estilo provocador, Little Richard se convirtió en la chispa que encendió a generaciones enteras. De hecho, The Beatles y Jimi Hendrix siempre lo señalaron como uno de sus mayores referentes. Cada vez que su voz retumbaba en la radio, era como si el mundo entero recordara que la vida, en el fondo, está hecha para bailar. Número 5. La Bamba de Ritchie Valens. Ritchie Valens tomó una vieja melodía tradicional mexicana y la transformó en un himno universal. La Bamba, lanzada en 1958, fue la primera canción en español en ingresar al Top 40 de Estados Unidos. Con tan solo 17 años, Valens rompió las barreras culturales y demostró que el rock and roll no tenía idioma. Su versión de La Bamba no solo hizo historia, se convirtió en un himno para toda la comunidad latina y un puente entre dos mundos. Número 4. Johnny B. Goode de Chuck Berry. Hablar de Johnny B. Goode es hablar de la guitarra que dio forma al rock.
Chuck Berry compuso esta joya en 1958, contando la historia de un joven humilde con un sueño y una guitarra que sonaba como ninguna otra. Fue la primera canción que mostró que el rock también podía contar historias. La energía de Berry en el escenario, con su famoso paso del pato, dejó una marca imborrable en la música. Y si te estás emocionando, espera escuchar el puesto número 1, porque esa canción tiene el poder de devolverte a tu primer amor de juventud. Número 3. Blue Suede Shoes de Carl Perkins. Slander my name all over the place. Antes de que Elvis la inmortalizara, Blue Suede Shoes ya era un himno gracias a Carl Perkins. Grabada en 1956, la canción representaba la obsesiva importancia que los jóvenes le daban a su imagen. Perkins, con su estilo que mezclaba country, blues y rockabilly, creó un tema que era un reflejo perfecto de la juventud de la época, orgullosa, vanidosa y lista para bailar hasta desgastar el suelo. Número 2. Tutti Frutti, de Little Richard. Con esa frase explosiva, Little Richard no solo empezó una canción, empezó una revolución. Tutti Frutti, lanzada en 1955, fue su primer gran éxito y el inicio de una era donde las reglas dejaron de importar. Pero detrás de aquella energía desbordante se esconde una historia que pocos conocen. La letra original de Tutti Frutti era tan subida de tono que los productores no sabían si reír o llorar. Richard la había escrito como una broma entre sus amigos, con frases que en esos años no podían sonar en ninguna radio. Así que en el estudio y contrarreloj reescribieron la letra en cuestión de minutos. Lo que antes era un juego picaresco se transformó en un himno que conquistó tanto a los jóvenes como a las emisoras. Little Richard no se disculpaba por ser diferente. Su peinado altísimo, sus trajes brillantes, su forma de moverse como si no le importara el mundo, era el reflejo de una juventud que estaba harta de seguir órdenes. Y Tutti Frutti fue el primer gran grito de esa juventud. Fue la canción que enseñó a perder el miedo al ridículo, a soltarse en la pista de baile, a reírse de los prejuicios. Porque si Little Richard podía hacerlo, ¿por qué no todos? Y si te quedaste con ganas de revivir aquellos momentos de oro, el puesto número 1 es una canción que sin dudas te hará cerrar los ojos y volver a tu primera cita, a tu primer beso, a tus primeras noches de rock. Número 1. Heartbreak Hotel de Elvis Presley. En 1956, un joven de tupé rebelde y mirada melancólica cambió el rumbo de la música con Heartbreak Hotel. Elvis Presley no solo cantaba, transmitía cada palabra como si fuera su propia historia. En cada presentación, terminaba empapado en sudor, arrodillado en el escenario, con la camisa desabrochada, mientras las fans gritaban como si el mundo se fuera a acabar. Era una conexión visceral, algo que nunca antes se había visto. Los medios lo llamaban escandaloso, pero la juventud simplemente lo veía como el reflejo de sus propios anhelos. La canción estaba inspirada en una noticia real, un suicidio solitario que había estremecido a Elvis. Y aunque muchos le recomendaron que no la grabara, por ser demasiado oscura, él se negó a suavizar su estilo. Las radios conservadoras querían que moderara sus movimientos, que cantara algo más alegre, pero él apostó todo a esta canción. Porque Heartbreak Hotel hablaba de esa soledad que muchos llevaban en silencio. Ese fue el momento en que el rock dejó de ser solo una moda divertida para convertirse en una revolución emocional. Las primeras notas de Heartbreak Hotel no solo llenaban de música las salas, llenaban de sentido de pertenencia a toda una generación que quizás por primera vez sentía que alguien cantaba exactamente lo que ellos sentían. Y ahora te pregunto a ti, ¿recuerdas la primera vez que sentiste que una canción te hablaba directamente al corazón? Esos momentos no se olvidan jamás. Así nació el rock, entre acordes simples que se convirtieron en la banda sonora de una juventud que nunca quiso envejecer. Y si esta historia te hizo viajar a aquellos días, te va a emocionar aún más recordar los inolvidables hits de los años 60. Esa historia te la cuento aquí.